ТӀаккха цул тӀаьхьа боху: «وأي مصلحة تحصل للعباد والبلاد». Ткъа хӀун маслахьат хуьлу нахана я махкашна, «إذا نصبوا أنفسهم قضاة على الناس», шаьш кхедаш долуш санна, «يحكمون لمن شاءوا بالإسلام», шайн луург дин чуьра араваьлла хуьлуьйтуш, «ويخرجون من أرادوا من دائرته», шайн луург цу дин чуьра ара а воккхуш, и нахана хьукманаш дарах хӀун маслахьат ду? Делан лайшна а хӀун маслахьат ду цунах? Я хьан махкана а хӀун маслахьат ду цунах? Цхьа нах къеданаш хуьлу, цхьаммо хӀиттийна а боцуш, шаьш-шаьш хӀиттийна къеданаш хуьлу. Шайн луург динера ара воккхуш, шайн луург цу динера юха чу воккхуш, цара деш долчу цу хьукмашах хӀун маслахьат ду, хӀун пайда бу? Ислам динана а хӀун пайда бу цу гӀуллакхехь? Я Делан лайшна а хӀун пайда бу цу гӀуллакхехь? Я бусалбанийн махкашна, хьан махкана а хӀун пайда бу цу гӀуллакхехь? Боху цо. Цхьа а пайда бац-кх. Амма зе-м ду. Зе дуй вайна гуш дац иза. Вай дийца а ца оьшу, масалш дало а ца оьшу, гуш лаьцна дац вайна. Нах боькъуш, бекъар совнаха нахана вовшийн сий, цӀий, даьхний хьанал деш. Муха ца хуьлу, хьенех хьуна кафир хеташ хилча? ТӀаккха цуьнан сий, цуьнан цӀий, цуьнан даьхний хьанал ду-кх хьуна. А иштта лелаш бу-кх уьш цундела. Лачкъо чохь, ка йогӀуьйту чохь, и дерриге шайна мага а деш. Ӏилма дерг доцург верриге а, некъа хӀуманна тӀе а кхийдаш, кафирш бара хӀорш, мегаш дара кхузахь бохуш. Стенах деана долу, стенах беана болу пайда бу и берриге а? Цу такфирах беана болу пайда бу-кх. Цу такфирах беана болу пайда бу-кх иза. И бу-кх цуьнан пайда. ХӀун маслахьат ду тӀаккха цу гӀуллакхехь? Делан лайшна, адамашна хӀун маслахьат ду цу гӀуллакхехь? Хьан махкана хӀун маслахьат ду цу гӀуллакхехь? Цхьа жимма а аьтто баьлла, вовшийн герз тоха а йиш йолуш тӀедаьлча, масала, иза а тухур долуш. Ай, тухур долуш аьлча, хьо дика ца кхетахь, оцу Сирехь дӀадаханчунах масал эцахь хьайна. Вайн массарна гина тӀехдаьлларг ма ду иза. Ца диттира? Дера диттира-кх. Ло керстана а ца тухуш. Ва догахь керста ма ву, керстана тоха и герз аьлча, цунна а ца тухуш, вовшийн ца диттира? Ла илаха иллаллахӀ олуш болчу наха дехьа-сехьа а. Ас те деттийтира иза? Оха такфиро деттийтира-кх. Дехьа берш такфир деш бу, шаьш бен бусулба бац, шайн байӀат мел ца дина кафир ву аьлла. ТӀаккха цара Делан динан са а гатдеш, Делан лайшна гӀоьнна аьлла, цу махка, шайн мохк, шайн гӀуллакх а дитина бахана болчу нахана а цхьаьна, цу Делан дин, Делан дош лакхадаккха къахьоьгуш болчу нахана а цхьаьна диттира-кх цара и герз, шу муртадаш ду бохуш. И пайда бу-кх цу такфиро бохьуш берг. Бехказло яц бохучу гӀуллакхо бохьуш берг и пайда бу-кх. Амма моьтту хьуна, цу тайпа дерг вайна юкъахь хир дац. Хир ду дац, и хила аьтто нис ма беллехь гур ду хьуна. И аьтто нис ма беллехь гур ду хьуна, хир ду дац. Иза ма хьал девзачун, хӀуманах кхеташ волчун, хӀинцале а гуш ду, хууш ду. Цхьа даккхий хӀуманаш тӀе дехьадовлийла аьтто ца хиллехь а, кегий гӀуллакхаш юкъахь хӀинца а лелаш дуй. Кегий гӀуллакхаш юкъахь а, цхьацца нахана шайна-шайна юкъахь а цу тайпа дерш лелаш дуй. Вийна-ваьккхина а меттигаш буй, девзаш дац вайна. Дукха хан яц кхийца, масала, Турцехь. И такфир деш болчерах цхьа вовшах кхаьччохь. И такфир деш болчерах цхьаммо вукхарна, и ца деш болчарна, шен уьш кафирш хеташ, урс детта гӀиртина, детта а диттина, цара тоьхна юьстах виллина. Шен ка даьллехь, хӀорш байа гӀерташ, и вара урс диттина. Вукхеран ка алсамо а даьлла, юьстах хӀара ша виллина. Долуш ма ду и хьолаш, вайна девзаш, ца девзаш. Амма тахана цкъа цхьа тобанаш, кхидерг бохуш долу хӀума аьтто ца хиларна, иштта цхьа тахана ма-хиллара цхьа, муха эр ду, гӀовгӀа йоцуш лаьттар ду моьтту иза. ХӀокху белхан, хӀокху гӀуллакх тӀаьхьале ца йовзуш болчарна. Кху гӀуллакх тӀаьхьале кхераме дукха чӀогӀа йоккха ю. Цхьа жимма хуьлийла, цхьа Ӏедал агӀонаш галъевлла, цхьа жимма нехан кара герз эца, шен луург лело аьтто болуш, цхьа де догӀий, цхьа де. ШолгӀа дийнахь и дӀадер далахь а, и цхьа де, цу цхьана дийнахь шаьш муха хӀун гӀовгӀа йолу, муха цӀий Ӏанадо. Иза Дала вайна ма гойтийла, амма иштта дерг нислохь гур-м ду тахана долу хьолаца дӀадахча. И бу-кх цу гӀуллакх тӀаьхьале. Дукха адамах кху гӀуллакхах кхеташ-м дац. Цу гӀуллакх боьхалла, цу гӀуллакх тӀаьхьале, цу гӀуллакхан зене агӀонаш уьш йовзуш бац, я и гуш а бац. Дийцича ца кхетарш а бу. Амма МеркӀал схьадеанчул тӀаьхьа тӀаккха тӀаьхьа ма ду. ТӀаккха тӀаьхьа ма хир ду. МеркӀал схьакхаьччул тӀаьхьа тӀаккха тӀаьхьа хир ду хӀоранна а.